Hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe, na nigi-nigi bacai Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim wa bihamdihi 100 kali sebelum sholat subuh. Purani battawe antara sholat sunat subuh dengan sholat sunat subuh dengan sholat subuh. Antaranya itu dibaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, 100 kali berulang. Naddampengeng maneng Puang Allah Ta'ala dosata, walaupun lebih banyak daripada hitung-hitungan pasir yang ada di dunia ini. Makanya tebbu narupai bilangnya kesi, naddampengeng maneng Puang Allah Ta'ala kalau kita lakukan seperti itu. Nah, iya tu ya, makurang tau papole, nasaba de napahangi kedua. Memang cedde wettunna. Nasaba walaupun 1000 kali kita baca, narekko tania pallawangenna sempajang sunat subuh nennia sempajang subuh, itu tidak termasuk. Termasuk sholat sunat syuhur. Itu sunat syuhur, appalanna pada-pada appalanna haji nennia umrah. Tahun 1989. Engka tau mate ri Kelurahan Watampone. Umuru'na 83 taung. Engkai keluar, engkai anakna di bolae. Makkeda, "Pak Ustaz, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala panaikka. Idi uluppai bacangangngi talating idi tu sempajang parellui. Kaiye tette siaga di?" Makkeda, "Lori sempajangngi di masigi." Loro. Ka insyaallah. Tajompungka. Paya dijemput batu. Iye, insyaallah. Begitu apa messu pole ri bolae, uselleni pakeakku nasaba iya motoro pole iya mupa upake pole di masigi massempajang subuh. Uselleni lipakku, uselleni wajukku, nainappa mala cabbu ko mappanre manu. Sementara ubalu iya rolo mappanreangngi manu, engka pi lisu. Kepala saya taddampengakka makkukkue. Ka manengka? Asa pura loro. Kiye makkukkue gare. Ka magai, naseng kupero tissengi. Kupero tissengi. Jadi dalam hati saya, pasti engka makalallai. Jadi, deno panre ro manue, usalai, cemmena gatti, nainappa messu, engka toni penu malaka. Begitu saya tiba di rumah, di depan rumahnya, tappa engka na makkunrai tellu lari dia. Nasaba Ustaz, elo adampekki. Pae lo diperiksa pae, pa mapakku keadaanna. Kaiye maneng, naseng lalo pitaita. Jadi, makkadaka, di dalam hati saya berarti ada rahasia dalam hal ini. Begitu saya masuk, sebab bolana bola batu, langsung saya tutup pintu. Langsung tutup pintu, jakka engka tau maccui mattama dan itu keadaan apa yang ada. Begitu saya masuk, makkutanaka, "Pura tega pi? Nanre api mayae?" Pura na cemme tu tuo, nakkai menre di rosbangnge, nainappa, karena orangnya orang berada, nainappa, apa, natutu lipa, kemudian di atasnya ambala. Nanre api iyaro ambalae. Mappammula ri tulunna ro ketahuanna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, mappuji to mappegangka lao ri sarajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana, natopada engka siseraga-raga, siwuju-wuju pakkita, sipakario, sipakarennu ri lalenna iye onrongnge. Walaupun kita dalam keadaan suka, karena kita telah ditinggalkan oleh salah seorang orang tua kita, sahabat kita, dan kita akan ketemu, tidak akan ketemu kembali di dunia ini. Tapi mudah-mudahan dipertemukan nanti di akhirat, insya Allah. Jamaah takziah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suatu keberuntungan yang kita masih sempat mengikuti acara takziah. Karena takziah memang hukumnya sunnah. Tetapi narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna hadisna makkedai, nennigi-nigi tau hadere pole seddie acara takziah, pada-pada mui alena mabbere takziah, yarega mengkalinga acara takziah, diwerengngi appalang ri Puang Allah Ta'ala pada-pada appalanna seddie bulu ri Madinah, iyanaritu Bulu Uhud. Bulu Uhud tidak begitu tinggi, tetapi lampena 7 kilo. Kan pahalanya seperti itu kalau kita datang secara ikhlas. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana kemarin malam disampaikan bahwa kita sementara dalam perjalanan menuju akhirat, poleki di alam arwah, mappattama di alam arwahim, sekarang kita di alam dunia, menuju ke alam barzah. Seterusnya akan menuju ke akhirat, insya Allah. Ri lino iyawe siddi bawang onrong padangka dia siddi dia, apa, dia maneng-manengi. Engka mutokki siwollong-pollong, engka mutokki siappasareng, silolangeng, tau lise surugae nennia tau lise ranakae. Pada-pada mupi di lino, tidak ada. Hanya di dalam hadis yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asselengenna kaperi'e, iyaga ri lise ranakae ri lino, iyanaritu ri sesena masalah sempajang. Na nigi-nigi tette sempajang secara sengaja, itulah di luar daripada yang disebutkan dalam hadis sallallahu alaihi wasallam. Tapi di akhirat nanti dua tempat, ae, suruga sibawa neraka. Ranaka onronna sitangnge bersama dengan koalisi-koalisinya. Di suruga onronna malaikae bersama dengan orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni rasul dan nabi dan orang-orang yang beriman, semuanya dipersiapkan untuk, nah, pas isi surga nanti, insya Allah. Jadi, lise'na matu suruga, maega tau peddi, tau kasi-asi maega. Pakkapala Korang, jarang diruntu pakkapala Korang sugi. Tetapi pakkapala Korang ini narampe Nabitta makkeda 70 matu. Ada mengatakan 70.000, tapi yang banyak itu 7.000, 70.000. Natanggungi matu siddi pakkapala Korang tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, narekko de nulle makkapala, usahakan pakkapala ananta. De nulle makkapala ananta, tasappai iga anak makkapala, tabantui. Tawerengngi, sia-aga wedding tawerengngi, nawedding nengngerakki matu ri esso munrinna Puang Allahu Ta'ala. Malemma mattama ri suruga, to peddi pakkapala Korang. Naiyakia mattama ri lalenna ranaka paccalanna Puang Allahu Ta'ala mawatang. Magani mawatang, nasaba maega matu tama ri lalenna ranaka paccalanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu sitangnge bersama dengan koalisinya. Iya dewa berkoalisi sitangnge ri lino, ko sibawa matu tama ri lalenna ranaka paccalanna Puang Allah Ta'ala. Itu kebanyakan orang kaya. To sugi lebbini balancana, lebbini agaganna. Naiyakia korupsi, korupsi mupi. Dena nulle pappuraiwi. Sudah miliaran depositonya. Nala mupi hakna tauwe. Itu koalisinna setangnge. Kontraktor, mega to tama matu ri lalenna ranaka paccalanna Puang Allah Ta'ala. De sesuai apa yang ada dalam bistiknya dengan apa yang telah dikerjakan. Jadi engkana ceritanna itu apa, ayo Ustaz Latif. Engkadae, iye di lino silola maneng mutukki, di akhirat dena terpisah ranaka sibawa suruga. Singkalinga. Iyaro tu surugae ningkalinga suarana tu ranakae, ningkalinga karana tau peddi. To lise ranakae ningkalinga to lise'na suruga sipakario-rio. Sehingga melakukan suatu kesepakatan untuk bangun jembatan antara surga dengan ranaka. Ini Ustaz Das lagi. Mabbangun jembatan. Sepakai makkeda pada mappammulaki ero di apa, di daerata, ise'na ranakae mappammula di ranaka, suruga pammula suruga. Nalangngi jangka telluleng, siruntu di tengnga. Di majjama, majjama ro, apa, di ranakae, suruga digaga kero. Gangkanna lettu ri tengnga, gorani lise ranakae, magi tu silessureng na de gaga tu. Na engkani lettungngi. Aga natu tu lise suruga ke, sabbaraki silessureng. Nasaba idi ko menyengi di suruga de gaga kontraktor. Engka maneng itu tu. Dia pun boro di suruga. Sehingga bangunan tidak jalan. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mattama, saya katakan tadi bahwa untuk disuri mattama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala malemma, khususnya bagi wanita. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna hadisna makkedai, An Ibni Abbas bin Malikin, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza shallaitil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa hafizat farjaha wa ata'ati zaujiha dakhalati jannah." Ri lalenna iyae hadis e narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro makkunraie najamini Nabitta muttama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala nasaba eppa passaleng. Narekko nunroi iye eppae passaleng, insyaallah najamin Nabitta engkaki mancaji lise suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Pertama, iza shallatil mar'atu khamsaha. Narekko engkani nalitutui sempajang lima wettunna, loro, assara, mangaribi, isya, subuh. Nalitutuini ro sempajang lima wettunna, insya Allah engkana tu modalana. Yang kedua, wa idza shamat syahraha, nappuasangngi uleng Ramalang, napadecengi sempajanna, nalitutui sempajanna, nappuasa toni uleng Ramalang. Wa hafizat farjaha, nalitutui toni sirina. Wa ata'at zaujaha, nennia naturusi toni taat kepada suami, dakhalal jannah, najaminni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tama ke surga. Kalau laki-laki tidak ada hadis seperti ini. Makkunrai eppa, muberkaini eppa, insya Allah mancaji esso suruga ki nanti, insya Allah. Jadi tutuini, diparakai sempajang lima wettutta. Diappuasanni uleng Ramalang. Dan ditutui toni sirita. Kemudian diturusi toni elona lakkaitta. Kalau di Barbo, ada saya katakan seperti ini, ada yang mengatakan, "Pekkogi pale Ustaz, na iya lakkaikku de nassempajang." Namu de nassempajang, Pak, lakkaitta. Taturusi ni Bapak, de nakkeda hadis e, kecuali de nassempajang. Pekkogi lakkaikku, Pak Ustaz, Pak, mabuk. Yang penting lakkaitta. De nakkeda hadis e, kecuali narekko pamabuk. Taat saja. Kecuali natteaki massempajang, itu tidak boleh. Nah, iya mua waniwe narekko de nassempajang, de massempajang, benena de nassempajang, dirinringi matu, dipaccui tama ri ranaka, nasaba tanggung jawab suami. Ko makkunrai tidak. Makkunrai naloang alena. Weddikki berpisah. Nasabari na karena kita tidak taat kepada aturan-aturan agama. Kemudian lanjut daripada ceramah Nanda saat lagi. Engka naseng makkunrai makkutana ri alena makkeda, "Pak Ustaz, aga kira-kira wedding tapagguruakka na engka lakkekku wedding maradde di bolae?" Saya punya suami tidak betah tinggal di rumah, keluar terus. Maka dia salati, wakketorengngi tersinggung, jadi terpaksa urampingangngi seddi kisah. Makkeda engka naseng suami istri, temmaka galakna bainena. Naiyakia lapong lakkai naerai, naajai benena lokka melli perhiasan. Nallinganni cicci, nalliang puttu, sehingga marennu benena. Ya, senang-senang. Sehingga naerai jokka-jokka ri saliwenna daerahna itu lokka berrekreasi, satu sumur, sumur tua. Iyaro gubungnge maddatu taungngi. Makanya cili-cili, ya lihat ke bawah, lokka tuli benena tiro no di awa, na tole makkengka gara uwaena nasekka, tappa nasokka mani benena no di awa. Tappa di awa, de nabitta engka tomatoa messu pole di bubungnge. Maluppu. Makkutana lapong tau, makkeda, "Eh, iga tu idi?" Makkeda, "Iya pangonronna iye bubungnge maddatu taunna monro ri awa. Aman. Tenang. Baru kali ini saya tidak bisa tahan di bawah karena ada perempuan yang masuk sangat cerewet." Macarewe ladde. Jadi namuni setangnge itu nulle ko macarewe. Jamaah takziah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko diturusini eppae taat kepada suami, dialeki toni sirita, diapposa toni uleng Ramalang, dipadecengi toni sempajang lima wettutta, insya Allah najamin Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mattama ke ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jamaah takziah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena almarhumah Nurung binti Matta. Orangnya biasa-biasa, tetapi nappitangngi upe'na. Mudah-mudahan lettu ri alena ko ritu mupe'na karena matinulu, tidak ada hari tanpa ngaji. De nengka ulalo na de nangaji. Engka-engka siwa wettu nasaba Ustaz, kape-kape ko rakko katajani cinampe useliang kutiraki. Siapa makan? Kuki ki. Nako lalo ka nengke mangaji, pasti ugongko, uronro na pintunna. Biasa tona na itu na, anu, na passadia itu anu, anunna bro, anunna ke ajunna. Panis kare kengkes matu lalo bungkus. Lona bampa ka. Dikolosi mitti ajunna bila ka. Naja silo mamissu ka. Ini karena barakkana akoranna, magi salah satu ulama kita dari Pinrang, engkai ri lalenna lingkungatta, engkai ri masigitta, sehingga datang takziah. Kalau kita akan datangkan seperti itu, sangat sulit. Tania makkeda lisa amporona, makkeda 5 juta dan berapa juta, bukan itu. Waktunya tidak ada. Wettunna malah dia tidak ada. Kenapa saya tahu? Saya tawari untuk apa, tawari tibirakki acara Isra Mi'raj. Mengoloi, sudah tidak punya waktu. Full. Nah, dia nangka kemarin malam. Barakkana baca Al-Quran. Muare engkai ripassalama ri Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Ya. Kembali di apa, di suri munri dua onrong, ranaka suruga. Ranaka onronna, saya kata-kata onronna setangnge dengan koalisi-koalisinya. Niga koalisinna setangnge ri lino, sibawa lonro matu di akhirat. Termasuk pemerintah yang tidak adil. Termasuk ulama-ulama yang tidak bisa menegakkan kebenaran. Wa qulil haqqu walau kana murra. Termasuk koalisi setangnge. Dena gaga tena palana na halalakia. Nauzubillah min zalik. Ritani keadaan makkukue. Sekkere-kereni tauwe, dena gaga harga diri. Alena meni tudu. Na iyakiya narekko, na walaupun demikian narekko engka mungkin pada toba, engka natobakeng, insya Allah, de gaga dosa de naddampengeng Puang Allah Ta'ala. Ranaka, de siseng-siseng namelo tarimai tau engkae teppe'na. Tau mateppe'e muttama ri lalenna ranaka. Dia muntahkan itu. La yadkhulun nara man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min khardalin iman. Tidak akan masuk neraka seseorang yang di dalam hatinya ada iman sekalipun sebesar biji zarah. Ndak boleh. Ko mattama itu bissai. Tinampung bawang. Kecuali karena ada juga orang dalam hatinya ada iman, tetapi juga ada syirik. Puang Allah Ta'ala naddampengeng maneng dosana Atanna, narekko engkai toba kecuali dosa syirik, mappaduai. Dosa-dosa yang lain dimaafkan. Ko engka mupi tobakeng. Mana ada hadis? Hadis dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe, na nigi-nigi baca Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim wa bihamdihi 100 kali sebelum sholat subuh. Purani battawe antara sholat sunat subuh dengan sholat sunat subuh dengan sholat subuh. Antaranya itu dibaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, 100 kali berulang. Naddampengeng maneng Puang Allah Ta'ala dosata, walaupun lebih banyak daripada hitung-hitungan pasir yang ada di dunia ini. Maka natebbu narupai bilangna kessi. Naddampengeng maneng Puang Allah Ta'ala kalau kita lakukan seperti itu. Nah, iya tu ya, makurang tau papole, nasaba de napahangi kedua. Memang cedde wettunna. Nasaba walaupun 1000 kali kita baca, narekko tania pallawangenna sempajang sunat subuh nennia sempajang subuh, itu tidak termasuk. Termasuk sholat sunat syuhur. Itu sunat syuhur, appalanna pada-pada appalanna haji nennia umrah, dan sukku. Nah, iyakiya marejji papolengenna. Nasaba engkapi ripapole sempajang berejama subuhe, selesai sholat sunnah, selesai sholat subuh, monroki tudang ri tudangetta, dena risalai. Narekko disalai, batali. Dena risalai tudatta, monroki mangajiki ga, yarega mawiriki ga, yarega matasbiki, nagara narapi wettunna 1 jam 20 menit dari sholat waktu subuh. Itu namanya sholat sunat syuhur. Marejji itu papole. Tapi biayanya ko menreki di Mekah 32 juta sekarang. Nako tudaki harus 1 jam 20 menit. Itu dinilai seperti itu. 32 juta. Kemudian itu dia, apa, wirid yang kita lakukan tadi sebelum sholat subuh, itu dosa-dosa yang pernah kita lakukan walaupun tebbu bilanna kessi'na dampengeng tu Puang Allah Ta'ala. Kecuali dosa daripada taubat tau. Dosa daripada taubat tau itu. Dena naddampengekki Puang Allah Ta'ala. Napataggattung wako naddampengani iyaro pura tau madosa, naddampengeng to Puang Allah Ta'ala. Iyaro makkuannaro lemma'na ye ripapole subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim wa bihamdihi, lemma'na 100 kali. Tapi masuma pada ripapole narekko dimito nawerekki Puang Allah Ta'ala apa kiro. Dan mudah-mudahan nawerekki mati kesempatan Puang Allah Ta'ala papole sebelum narapi ajjaletta, insya Allah. Sioro ajjalengngi pole ri engkanna tenri sanna-sanna. Nasittakeng malaika'e nyawata temmappangatta. Olehnya itu perlu kita selalu persiapkan diri, nasaba de nanti semua kali kapan kita. Uppanna napole wettui. Mudah-mudahan napoleki mati, naccappuriki nasaba bisi, insya Allah. 100 deceng napancaji Puang Allah Ta'ala, 100 nyameng napancaji Puang Allah Ta'ala. Naiyakia siddi bawang nataro di lino, iyatona dibagi-bagi dokka dolo kulukna. Rupa tau sera, asera pulona asera mundur di lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, ini yang kita cari nanti. Mudah-mudahan pada engka ki menre Puang Allah Ta'ala, nengka ki pada nasiruntu matti ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba di lino, emeng onrong, hanya onrong mattaneng-taneng mi bawang makkebbu amala untuk dipake di esso ri munri. Lino sinampe bawang umurutta mungkin. Kalau Nabitta hanya 63 tahun. Jadi, seperti umur saya itu sudah ada bonusnya, sudah 10 tahun. Jadi, ini siapa? Iyaro umuru'e napattentu Puang Allah Ta'ala, engka narahasiakan. Nasaba ko de narahasiakangngi, degaga tau tama di ranaka. Nasaba nissenni alena lo mate, nappa makkaja pogau isi. Justru itu, engka naseng Puang Allah Ta'ala tau narekko mati millau melo lisu ri lino. Millau. Narimakkuannanaro narampingaki Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Tasappa memenni ahera. Iyaro waramparang engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala, tapalancar ri laleng-laleng napura Puang Allah Ta'ala. Aja na ditaro-taro. Uang yang ada di bank itu, yang didepositokan di bank, belum tentu kita miliki. Yang dimiliki, iyanaritu iya engkae ribalanca lao ri laleng-laleng napura Puang Allah Ta'ala. Na engka sebuah wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabacai, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir." Napakawineng pelikko tu mennang waramparang, gangka tama'mu ri lalenna caulirenna kuburu'e. Wa qala ibnu Adam, "Mali, mali, mali, waramparakku, waramparakku, waramparakku." "Wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita, au labista fa afnaita, au tasaddaqta fa afnaita." De'na nakkeguna waramparammu lao ri alemu, sangadinna iyami purai muanre gangkanna cappu. Jadi makkedani bahwa waramparakku, waramparakku, waramparakku. Ipodai de'na nakkeguna. Iya tommi tu makkeguna, iya purai muanre gangkanna cappu. Iya engkae mupake gangkanna buru. Yang ketiga, iya engkae mubalanca, muassidekka, muimpak. Iyanatu muappunnai, iyanatu mutiwi lao di ahera. Iyanatu bantuki ri lalenna kuburu'e. Sehingga kena maka, "Laula akhartani ila ajalin qarib," e Puang, narekko mappake tu palisuka kasi sinampe. Palisuka. Ini orang kaya seperti itu. Palisu lalengka, Puang. Sinampe mua. Maka Puang Allah Ta'ala, melo ko maga melo lisu. Fa asaddaqa wa akun minas salihin. Melo ka massidekka, Puang. Melo ka massumbang di masigi e. Melo ka massumbang di pesantren e, Puang. Mega waramparakku. Depa nasempa wassumbanganna. Mate na, Puang. Maka Puang Allah Ta'ala dena gaga laleng. Dena, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Dena dikilisu. Dena lo lisu melo massumpajang, dena lo lisu melo massidekka. Jadi waramparang yang kairo kita miliki, yang kita tidak infakkan, kita tidak sedekahkan, nah, itu na dianre, itu dipakai, itu kita tidak tahu kemana nantinya. Ibu-ibu, mega deposito ta, mega ulawetta. Tappa mateki, iga male ro ulawetta, iga male deposito ta. Anakta, depa nadapi nabbaunyangi lakkaitta. Hati-hati. Apa ini? Bapak-bapak, ibu-ibu, bolata magello. Engka otota. Tappa mate ki malolo engka bineta, itu mali ero otota. Anakta, nabissa meni bawang. Iya pole mala, iya pelari otota. Lakkainna bineta. Ini engkani mangolo Puang Allah Ta'ala dalam keadaan hampa. Nakkeda malaika'e, "Namita saja kamu ada mungkin kiring alemu." Ini. Ya, tolong mareki. Nasaba iyaro diasengnge sadaka, nulle engka diparekanto dui lalu silengengnge diolota, dikarawamu yake disoro diri. Padahal uang yang ada di kantong itu dipaisi di boleh, kita tidak tahu apa, ke mana nantinya itu. Menengengngi diteppangi di selengengnge mattentu makkada. Natajekki resso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Mappammulaki madang. Napitakki Puang Allah Ta'ala iyaro appalanna karisota ri wettutta tuo ri lino. Iyanatu biasa nengka tau apa, seakan-akan masissa dita. Tapi biasa-biasa tidak. Dipitangngi ro deceng engkae pura napapole sehingga meloni nala iyaro decenna. Nah, iya kiya de tu di diala ro pada makkani kita deceng belum tentu. Aja kami jadi pitangngi sehingga ditaui. Makanya iya. Nengkani itu. Kita tidak boleh menghindar lagi. Nasaba ko madangi seddie rupa tau, engkai kuritu sitangnge pole sisele. Narekko engka sitangnge, degaga malaika'e, engka malaika'e madde sitangnge, silih berganti. Tiga-tiga makencang. Iya tu engka. Justru itu dianjurkan narekko engka tau, apa, keluargata, apa, sakarat, dibacangangi surah Yasin. Dibacangangi suratul Ra'd, dilalengengngi kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sarekkuammengngi madde setangnge, nalluru malaika'e. Ya. Nasaba mungkin masih ada yang tidak percaya bahwa di balik kematian itu ada pahala, ada engka deceng, engka dosa. Semua mungkin masih ada yang tidak percaya. Tapi itu harus kita nyatakan lagi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahun 1989. Engka tau mate ri Kelurahan Watampone. Umuru'na 83 taung. Engkai keluar, engkai anakna di bolae. Makkeda, "Pak Ustaz, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala panaikka. Idi uluppai bacangangngi sentaleking idi tu sempajang parellui. Kaiye tette siaga di?" Makkeda, "Lori sempajangngi di masigi." Loro. Ka insyaallah. Tajempungka. Paya dijempu patu. Iye, insyaallah. Begitu apa messu pole ni bolae, uselleni pakeakku nasaba iya motoro pole, iya mupa upake pole di masigi massempajang subuh. Uselleni lipakku, uselleni wajukku, nainappa mala cabbu ko mappanre manu. Sementara ubaru iya rolo mappanreangnge manu, engka pi lisu. Ke Pak Ustaz, tadampengakka makkukkue. Ka manengka? Asa pura loro. Kiye makkukkue gare. Ka magai, nasukku pura tissengi. Arab. Kubur setessengi. Jadi dalam hati saya, pasti engka makalalai. Jadi, deno panre ro manue, usalai. Cemmena gatti, nainappa messu. Engka toni penu mala. Begitu saya tiba di rumah, di depan rumahnya, tappa engka na makkunrai tellu lari dia. Nasaba Ustaz, elo adampekki. Pae dulu periksa pae, Pak, mapakku keadaanna. Kayak mana? Naseng lalo taita. Jadi, maka di dalam hati saya berarti ada rahasia dalam hal ini. Begitu saya masuk, sebab bolana bola batu, langsung saya tutup pintu. Langsung tutup pintu, jakkamang kata macui mattama dan itu keadaan apa yang ada. Begitu saya masuk, makkutana ka, "Pole tega pi? Nanre api mayae." Pura na cemme tuo, nakkai menre di rosbange, nainappa karena orangnya orang berada, nainappa, apa, natutu lipa, kemudian di atasnya ambala. Nanre api iyaro ambalae. Mappammula ri tujunna ro katawanna. Makkeda engka kapang manu mappadduku api maddupa-dupa. Makkeda de gaga, Pak Ustaz. Kapang tega pole api. Jadi na desa, ya langsung saya itu duduk baca doa, willau dampengeng ri Puang Allah Ta'ala, nainappa usahakan cemme. Purani, di mana ni keluargana melo cemme, pertama ni ro tau melo cemme, maka setiap masuk, maka engka tu rahasia, rahasia tetap rahasia. Ndak boleh. Ini saya sampaikan dalam hal ini, pada kesempatan ini, tetapi saya tidak akan sebutkan alamat dan namanya. Ini rahasia orang. Wakkutanangi ka aga jama-jamanna lapong tau. Nasa supir oto. Supir oto. Aga keanehan-keanehan yang sedikit aga magello. Ya bagus. Sudah. De'na masalah. Semmi. Iyaro naliburie, karo sebaro semangaju, dapara'na, apa, ko tania jati kira-kira 10. Masya Allah, mita. Mau iyaro tujunna naliburie, mau. Dimandikan, selesai. Purairo diwalu. Pura sempajangi. Dena diberjamaah ya, tomir cemeng ini. Baru diangkat keluar, diantar ke kubur. Di kubur ero, iyaro, itu tomatoa yang ada di situ, saya tanya semua, "Aga itu anunna iya telepon tau?" Degaga makkeda tu makkunjang gelloman. Tak ada. Saya kira. Nasaba iyaro kuburu'e seakan-akan melo toni tattutu. Minraleng muaro kaena, naiyakiya engkai maya'e langsung mahinne. Seakan-akan tanah tidak akan menerima itu mayat. Melo dosa ka di Puang Allah Ta'ala, di Puang. Aja lalo kasi tapi taiyakka. Hal-hal yang mengerikan. Aja lalo tapi takka iya masiwawa Puang anu mappake tau-taui. Kalau ada pun ada masa engka kesalahanna iya lapong tau alena tona tanggung jawab. Selesai itu saya bacakan suratul Fatihah. Selesai. Bukan selesai. Timbul. Selesai. Nanti 2 hari kemudian saya ke kantor lurah. Lo kena di kantor lurah, Petta lurah ditakku engka mangolo masuk di saliweng, narenrekka na dua benre. Makkeda, "Idi patabbau itu mati koro." Kai iya, Puang. Kemagaga keadaanna. Kamaneng ke pakkutana tau mappakkoro. Nasaba pangke mappakko, mappakko. Oi. Mama, anu, apa tak garing-garing ni, Puang. Cerita ngettoni keadaanna. Oi, makkutunge tu peli nasengi agama. Makkutunge tu peli nasengi akorangnge. Makkeda nigi-nigi male tanana tauwe sijakka. Na dena dihallalakianna mate, dipaggenuangi ko mate, dipaddantiangi ko mate, Kamaga iya, Puang? Nasaba iya tu laku tau seladde. Ini saya sebutkan, ini saya ceritakan ke JT. Saya tidak akan sebutkan nama dan alamatnya. Iya naseng laku tau, Pak Ustaz. Iyaro tanae, iya tanae gangkanna iya lettu kue. Tanana latona. Iyaro latona riolo nabalu iyaro tanae. Nalliwi tauwe, iyakiya riolo taung 70-an, de naparellu sulu-sulu'e. Narekko apalagi ko, apa, sajitta mulo melli. De naparellu iyaro akte, depa gaga akte dulu. Ya, jadi iyaro anu, Pak, surat-surat yang lain itu, asenna mupa latona ro di apa, di catatan di pertanahan. Nasaba iyaro mellingnge depa napurna balik nama. Nah, wettunna nabalu, iyaro sabbie, iyanaro to mate. Nalatona mabbalu, appona sabbi. Ada juga orang lain ikut saksi, tapi mate niro. Mate niro saksi, mate toni latona. Alena meni tuo. Jadi, lama kelamaan, lama kelamaan, nalokkaini ero lapotto makkeda ke, "Tanana tu latokku iye. Tak boleh." Makkeda, "Iye, uwelli tanana mio, ne uwelli." Makkeda, "De, de, napinrengi miki." Makkeda, "Uwelli ke ko talli te buktina." Tidak ada bukti, tidak ada surat, tidak ada saksi, mati ni saksi. Jadi diusut, diusut, mattette ni iyaro punna iyaro lapotto mate. Iyaro tau ere de, iyako de nulle, pa, de nulle melli, napalecce bolana, iyako nulle melli, monro ni. Jadi nalluwi kedua. Dalam, setelah itu mati ni. Nah, itu yang terjadi. Ya, itu yang terjadi. Jadi hati-hati ki, Pak, Bu. Narekko engka tanata melo nagala laleng, ikhlaski. Iyanatu ditiwi mate. Iyanatu mancaji amal jari. Iyakko engka anunna tau ede, nah, itu bahaya. Ya. Ini cerita dalam Kelurahan Watampone ini. Ada di Lapri. Iyaro lapong tau. Masoe itu, masoe iya. Nakaya, malessi mettu ha fisikna. Malessi fisikna. Mangkana wettunna ro, wettue massikola ka iya di SD. Alena minung-minung ni sapi. Minung-minung ni nyarang. Jadi, engka sewa wettu, engka penceramah ko di masigi, engka tu alena tudang disumpangi. Wettuero engka nyarang nagattu di wiring saloe. Pole nala di Karoppa, kampong Sekaroppa, dua nyarang nagattu koro. Purani mattarawe, nappa sinale ro nyalang na nyanjukka lo kena bangun. Nah, iyaro najama ro nagarangan, langkana melo mabbene, nabbene ro lo seddi to tau keluargana mato, sehingga dialani pattellareng, Petta Toba. Nasaba melo ditampu, ditangke toba pi. Jadi toba naseng alena toba. Toba. Petta Toba. Sehingga iyaro matuanna kepala desa. Tetapi pada matu kepala desa ro karena saya yang turunkan. Kenapa? Jadi saya punya sejarah di kampung itu susah dilupakan orang. Alena selle, alena selle ada lebih zalim lagi. Nah, nabalu tanana tu nabalu. Akhirnya engka tanah ini apa atau antara menu Pak Haji. Nabalu iyaro anu tanah akkarungengnge nabalui. Nainappa lo menre ka Mekka. Mendaftar di Haji Sulaiman. Haji Sulaiman daftari. Jadi setelah didaftar, engka luka di bola. Lo magguru manasik, engka sana tu mendaftar, nase, kenapa kak, kau dia ko baca malupai mupa. Malupai mupa antri 20 tahun ke depan. Itu. Kembali. Dena mitta polena ro mendaftar. Engka menre umrah. Maka sebenarnya sepuro mendaftar haji lo tokka maccue. Kamu toloki meka sibawa bataka. Bataka sibawa ki Puang. Ni, kupi dia di hari. Dia ni jukka. Saya kembali, engka na keribu makkada malasai. Malasai, saya tidak sempat ke sana. Dia sempat jukka. Nasaba itu sibuang sampirka dia dulu. Tapi si malessi itu ha. Malasai. Luar biasa. Degaga napasomingeng tu tau nasaba tu napi malasa tanya na tappa na naputappa. Dena gaga. Apakah tau tu mitoni mitai? Sehingga setiap orang yang datang untuk jenguk dilarang masuk. Orang mattama. Cuma engka sahabat, pura lo neo sigajang. Kaya itu mulai pada ndek kennai. Telah mappiati. Naburungang ero lapung anana, palona ada galunna. Lapung anana mewai. Ina burungang. Tapi dia mulai kennai. Akhirnya napatikkeng asi di polisi. Tikkeng si di polisi ero lapung anana, padahal alena salah. Iyanaro, lo kan selo, kalau ku melo adampo paya, perlu sisa. Jacciang di binena tama lulu matama. Nah, ini iyana cerita nggak keadaan. Keadaan. Nah, setanya itu, nah, tappa, nah, tappa. Akhirnya mati, ya, rike dibatasi orang gunungan. Sebab, tanya itu, nah. Nih. Jadi engkana ro. Jadi engka metto tau. Narekko iyaro sinapogau e anu nappesangkang agamae, nainappa de natobakengngi. Nasaba mauni nappesangkang agamae tuli napogau narekko tobai, musti de dampeng Puang Allah Taala. Siddi dosa de nadampeng Puang Allah Taala, iyanaritu mappadua lao ri alena. Jadi, engka lalo ko itu, itu ko de nulle masuk pajak toba. Tabaca itu doa istighfar, apa? Doa panguluna tobae. Ditulis baca ro, nasaba iya panguluna tobae, nigi-nigi baca ko ele, pura sepeda subuh, na mate, nappa subuh si paimeng. Dijamin tama suruga. Nabaca pura mangaribi, mate ri pa napasi mangaribi pemeng, tama di suruga. Baca. Kedua ada apa, istighfar aja itu. Insyaallah. Mudah-mudahan pada engka kena masuk Allah Ta'ala. Tobat, tobat. Iyaro pabburana dosa tobat. Tobat. Aja temiro jamingi aleta. Makkedai, de'tu gaga dosaku. Jangan. De'gaga tau de'gaga dosana. Menengngengngi suruga, iya pada dittama tu di suruga narekko de'gaga dosana mengata Nabi Muhammad bawa tau. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iyakiya napuji Puang Allah Ta'ala atanna to matturui, tapi napujipi to pogoe atassalang nagiling toba lao Puang Allah Ta'ala. Tobaki, tatobakeng. La taqnatu min rahmatillah, aja taputus asa pole ri pappiruna Puang Allahu Ta'ala. Toba. Di samping pura, aja tu, di samping matinuluki toba, istighfar, aja tacapa-capa riasengnge amala-amala biccu. Aja kiammero amala-amala biccu e, maelo mancaji hiriki madeceng. Aja kiamme yaro apa, warowo engkae disolongangnge, na diakka menre, dianggap biasa mi yaro warowoe, na yaro melo tulukki, yaro dipattamaki lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Narapakko dena dilegga, weddingngi nappa menre uwai ditattanai, akhirnya ada yang dirusak. Aja dena siapa-siapa. Ya. Al-Muwaffaq. Melo menre aja, de menre aja na karena engka naisseng maka engka bali bolana kasi dena nengka nannasu. Akhirnya yaro biaya untuk dipakai untuk haji na, nairingi yaro bali bolana na balanceng. Akhirnya tidak jadi naik. Sehingga engkana mimpi di apa, di Masjidil Haram, bahwa itu orang adalah orang yang diterima hajinya, padahal de' gaga mattawaf. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saudara-saudara. Inilah yang saya sempat sampaikan. Mudah-mudahan engkaki nenri Puang Allah Ta'ala, nawerekki kesadaran, nadampengengngi iya manenna kekeliruan-kekeliruan yang pernah kita lakukan, nennia natarima madecengngi kebaikan-kebaikan yang pernah kita lakukan, sehingga weddikki pada napassalama, napassalamaki ri lino, napassalama tokki ri akhirat matti, insyaallah. Ya, mari kita bersama-sama kiringangngi suratul Fatihah almarhumah. Mudah-mudahan mabbarakkai lao ri alena, naengka ripatarima madeceng, dipaliccu-liccuiang appalanna deceng engkae pura napapole, nariaddampengeng atassalang-atassalang iya engkae to pura napapole, naengka gili mancaji tau madeceng, madeceng di kuburue, madeceng di akhirat matti, insyaallah. Ila hadratin niyah, wa kullu fi niyati amalin shalihah. Al-Fatihah. Iya, tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasallam. Allahumma ighfir laha warhamha wa afiha wa'fu anha wa akrim wa wasi' wa ahsin dan wa ahla khairan wa sallim. Allahumma ighfir laha warhamha wa taqabbal hasanah wa kaffir sayyi'at wa Allahumma adillana ta'ala isika yawma la dilla illa dilluka. Asqina min qawli nabiyyikum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzu bika min musta'azati nabiyyikum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta musta'an wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.